tsiketse ke sa ke di bona tjena ka mohlophisi e moholo ntate re boela ro amohela hape ka jeno Mokana elele ke la bona beke ntate e ka ba o di bona jwang ka jeno mohlophisi e moholo ke se bone moya tsara maingane fa magolo ko motlhomphehi wa ya ntate ke tholetsa kgato ya diagente tsa basadi e tshepisitseng ho nka nyewe ya motsetsi wa mofutsana kgapanong le mmuso wa Lesotho letona la bophelo sepetlele sa Mmamokgato le dingaka tsa sepetlele seo tse ileng tsa sebetsa thibelo ya hae ya pelehi ka bohlaswa bo entseng hore a ime empa sepetlele se ne se itse a ka se hlole a dula ka ho mo hlekefetsa maikutlo nakong ya bokgatjhane ba hae le ka mora pelehi ha a se a qalella ho kopana le bothata ba bokulo le kgolofalo tse tletsweng ke pelehi eo ho ya ka moo motswetsi wa mofutsana a ntseng a pheta mahlomola a hae phutalatsong ya Moafrika. Ditsebi tsa molao ka mora ho utlwa maikutlo a letona la bophelo phutalatsong ya Moafrika a kgannetseng motswetsi wa mofutsana moo a reng o tla ya kopa tshwarelo ho mookamedi wa ditshebeletso tsa bophelo. Diakgente di lokela ho eletsa motswetsi eo wa mofutsana hore a se hlole a kopana le mang kapa mang wa lekala la bophelo ka ditaba tsena botseong ba boemedi ba mokgatlo wa diakgente tseo. E se re a itlama ka dintho di hana ho fela. Ditsebi tsena tsa molao di boetse di re ke bokgokwa ho lebella motswetsi wa mofutsana ya seng a pelekane mahlo, ya honyetseng leoto, ya seng a sa utlwe metsi ha a tlatsa, ho a seng a lokela ho tena maleiri e se re a ithotela hara batho, a bile a se a sa sebetse ka lebaka la bohlaswa ba dingaka tsa mmuso hore a tlohe ha hae a ye diofising tsa mmuso ka ditshenyehelo tsa hae a ela fela ho ya kopa tshwarelo ho mookamedi wa lefapha mookamedi wa ditshebeletso tsa bophelo. Ditsebi tsa molao di boetse di re ha e le hantle mmuso ona o lokela ho ikokobeletsa motswetsi eno wa mofutsana, o mo kope tshwarelo, o etse sohle se matleng a ona ho tsitsisa bophelo ba hae, o dudise dingaka tse sa mo sebeletsang hantle majwana. Ha di hlolwa ke ditaba di lelekwe mosebetsing ka ditlhong tse di lokelang. Ntlha ya bobedi, ho hlokolwa ha bohlahlani ba mookamedi wa sepolesa sa Lesotho moo a nebileng beng ha dipaseka Motsepe le Belemele Bajwa, ho phomotswa ha Major General Matela Matsobakele ya nketseng sebaka ke Major General Kgomo Mokgobo, ke tiiso ya hore diofisi tsa diphala tsa mafapha ana a bohlokwa a mmuso di dula di le morao ditabeng tse amang mafapha ano. Ba ikarabelang ba lokela ho sisinya di seke sa botla. Sena se latela hore manyela kwaeng a phutalatso a tisa ho fumana ditaba tsena a be a di fetisetse gona phutalatsong. E re phutalatso ha e botsa diphala e be di a latola ka le reng
ha di na lesedi la ditaba tse jwalo. Suku ditaba tseo di le jwalo ka ha ho etsahetse tlhokolong ya bookamedi ba sesole le ba sepolesa bekeng ena. Ntlha ya boraro, ke makalla ho bona section 2 e le yona fela mokgatlo o emeng ka mafuta ho lwanela ditokelo tsa Basotho mafapheng a fapakaneng ka matla a beng a tlane hore ho kenwe ka makgotleng. Empa Lesotho le na le mekgatlo e mengata e itsang ya ditokelo le diphathi tse ngata tsa dipolotiki tse reng di emetse ditshotleho, mathata le tsohle tsa Basotho ka pusong le ka ntle ho yona. Fela ha ditaba tse kang tsena di etsahala, di sa bonahale di ema ka matla a kang a section 2 kapa ho ema tsela yona di etsa monna motenya kgahlanong le bano ba hatikelang ditokelo tsa Basotho. Tjhe, Lesotho se nepile sona ha se re mohale o tswa maroleng, tshwara jwalo section 2. Baetso, ke di bona tjena ya kajeno ya ho qetela pele ho phomolo ya Paseka, re tla kopana ka mora matsatsi ao a phomolo ya Paseka. Modimo a be le lona mabakeng ohle a lona a bohlokwa nakong eo ya phomolo. Hopolang hore phomolo ya Keresemese e bua ka ho shwa ha Jesu a shwela dibe tsa rona kaofela. Basotho, sokolohang dibeng tsena tsa lona tsa mashano, tsa boshodu, tsa dipolayo, tsa dipeto, tsa bobodu, tsa puso e mpe le tse ding kaofela tseo le di tsebang ka lebitso la Jesu. Long life mmuso wa Lesotho, long live. Long live ntate. Kgotso ntate. Mosotho motle ke mohlomphehi mohlophisi moholo setsiketsing sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophisi moholo la bone bekeng he wa utlwa hore se re tla di bona bekeng tsane tse tlang le yena ke tsebe ntate